Tajuk firman Tuhan yang kita akan pelajari pada hari ini ialah penginjilan gereja awal dan penginjilan pada akhir zaman. Dengan tajuk ini, marilah kita mengambil masa untuk berkongsi rahmat Tuhan. Jika kita melihat sejarah gereja awal, kebenaran tentang Yesus Kristus ialah Tuhan yang telah datang ke bumi ini dalam badan adalah kebenaran yang paling susah untuk diterima oleh orang. Bahkan pada waktu gereja awal pun. Inilah sebabnya, orang pada zaman itu menggunakan ungkapan mazhab Nazarin tanpa ragu-ragu apabila berkata tentang Yesus. Walau bagaimanapun, tiada keraguan bahawa Yesus ialah Tuhan sebenar dan penyelamat yang telah datang ke bumi untuk menyelamatkan manusia. Rasul-rasul dan orang kudus pada masa gereja awal menyaksi dan memegahkan perkara tersebut dengan kerasnya. Mereka berkata dengan yakin kepada semua orang, "Percayalah kepada Tuhan Yesus tidak kira apapun, dan kamu dan seisi rumahmu akan diselamatkan." Apabila kita melihat pada zaman itu, Yesus telah dibaptis oleh Yohanes Pembaptis pada umur 30 tahun dan memulakan kerja memberitakan Injil. Umur fizikalnya adalah 30. Dia masih muda. Bagaimanapun, dia telah menyebut dirinya sebagai mana dari syurga, anak domba yang menghapus dosa dunia, dan Tuhan. Jadi kebanyakan orang di sekelilingnya beranggapan bahawa bagaimanakah seorang manusia boleh menjadi Tuhan? Kalian semua, kita semua berasal dari mana? Bukankah kita malaikat syurgawi yang telah datang ke bumi ini? Di manakah kita pada asalnya? Adakah kita kelihatan seperti ini? Adakah ia masuk akal bahawa kita boleh datang ke bumi seperti ini, tetapi Tuhan tidak boleh? Oleh hal yang demikian semestinya, Tuhan juga boleh datang ke bumi ini dalam bentuk manusia. Tempat asal kita pada mulanya adalah di syurga. Kita adalah malaikat-malaikat yang bersama dengan Tuhan di syurga. Tetapi oleh sebab kita berdosa, maka kita dihalau ke bumi ini. Inilah sebabnya kita memakai kemah badan fizikal ini, bukan? Walaupun kita bersama dengan Tuhan di syurga, jika kita boleh memakaikan badan ini dan menjadi manusia, Tuhan seharusnya boleh datang ke bumi ini seperti kita. Atau bahkan dalam bentuk yang lebih tidak ketara daripada kita, bukan? Inilah yang mengakibatkan konflik dahsyat antara ramai orang Yahudi, orang keagamaan istimewa, dan orang kudus gereja awal yang percaya kepada Yesus. Orang Yahudi berkata, bagaimana mungkin seorang menjadi Tuhan? Dan orang kudus gereja awal berkata, manusia adalah roh yang telah berdosa di syurga dan datang ke bumi ini. Jadi ia adalah perkara yang sudah tentu bahawa Tuhan dapat datang ke bumi ini dalam badan. Konflik ini telah bangkit antara orang Yahudi, yaitu agama yang telah didirikan pada masa itu, dengan agama Kristian. Orang Yahudi telah mengutuk orang gereja awal dengan menggelar mereka sebagai pembidaa. Orang yang menentang dan menganiaya mereka tidak akan dapat mengelakkan diri daripada hukuman di neraka. Marilah kita melihat buku kisah para rasul dan belajar tentang kerja keselamatan, kerja penginjilan pada zaman ini, melalui kerja penginjilan gereja awal. Marilah melihat buku kisah para rasul, bab 6 ayat 8. Dan Stefanus, yang penuh dengan karunia dan kuasa, mengadakan mujizat-mujizat dan tanda-tanda di antara orang banyak. Tetapi tampillah beberapa orang dari jemaat Yahudi, yang disebut jemaat orang Libertini. Anggota-anggota jemaat itu adalah orang-orang dari Kiren dan dari Alexandria, bersama dengan beberapa orang Yahudi dari Kilikia dan dari Asia. Orang-orang itu bersoal jawab dengan Stefanus, tetapi mereka tidak sanggup melawan hikmatnya, dan roh yang mendorong dia berbicara. Lalu mereka menghasut beberapa orang untuk mengatakan, kami telah mendengar dia mengucapkan kata-kata hujat terhadap Musa dan Tuhan. Dengan jalan demikian, mereka mengadakan suatu gerakan di antara orang banyak, serta tua-tua dan ahli-ahli Taurat. Mereka menyergap Stefanus
menyeretnya, dan membawanya ke hadapan mahkamah agama. Lalu mereka memajukan saksi-saksi palsu yang berkata, orang ini terus-menerus mengucapkan perkataan yang menghina tempat kudus ini dan hukum Taurat. Sebab kami telah mendengar dia mengatakan bahwa Yesus orang Nazaret itu akan merubuhkan tempat ini dan mengubah adat istiadat yang diwariskan oleh Musa kepada kita. Semua orang yang duduk dalam sidang mahkamah agama itu menatap muka Stefanus. Lalu mereka melihat muka Stefanus sama seperti muka seorang malaikat. Di sini, kita dapat melihat konflik antara orang Yahudi, yaitu agama yang telah didirikan pada masa itu, dengan agama Kristen. Marilah pergi ke bab 7 ayat 1. Kata imam besar, benarkah demikian? Jawab Stefanus, hai saudara-saudara dan bapa-bapa, dengarkanlah, Tuhan yang Maha Mulia telah menampakkan dirinya kepada bapa leluhur kita Abraham ketika ia masih di Mesopotamia, sebelum ia menetap di Haran, dan berfirman kepadanya, keluarlah dari negerimu dan dari sanak saudaramu, dan pergilah ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Maka keluarlah ia dari negeri orang Kasdim, lalu menetap di Haran. Dan setelah ayahnya meninggal, Tuhan menyuruh dia pindah dari situ ke tanah ini, tempat kamu diam sekarang. Dan di situ Tuhan tidak memberikan milik pusaka kepadanya, bahkan setapak tanah pun tidak. Tetapi ia berjanji akan memberikan tanah itu kepadanya, menjadi kepunyaannya dan kepunyaan keturunannya, walaupun pada waktu itu ia tidak mempunyai anak. Beginilah firman Tuhan, yaitu bahwa keturunannya akan menjadi pendatang di negeri asing, dan bahwa mereka akan diperbudak dan dianiaya 400 tahun lamanya. Tetapi bangsa yang akan memperbudak mereka itu akan kuhukum, firman Tuhan. Dan sesudah itu mereka akan keluar dari situ dan beribadah kepadaku di tempat ini. Lalu Tuhan memberikan kepadanya perjanjian sunat. Dan demikianlah Abraham memperanakan Ishak, lalu menyunatkannya pada hari ke-8. Dan Ishak memperanakan Yakub, dan Yakub memperanakan ke-12 bapa leluhur kita. Karena iri hati, bapa-bapa leluhur kita menjual Yusuf. Stefanus telah menjelaskan keseluruh sejarah Israel dan akhirnya tentang Yesus. Marilah pergi ke bab 7 ayat 54. Ketika anggota-anggota mahkamah agama itu mendengar semuanya itu, sangat tertusuk hati mereka. Maka mereka menyambutnya dengan gertakan gigi. Tetapi Stefanus, yang penuh dengan Roh Kudus, menatap ke langit, lalu melihat kemuliaan Tuhan, dan Yesus berdiri di sebelah kanan Tuhan. Lalu katanya, sungguh, aku melihat langit terbuka, dan anak manusia berdiri di sebelah kanan Tuhan. Maka berteriak-teriaklah mereka, sambil menutup telinga serentak menyerbu dia. Mereka menyeret dia keluar kota, lalu melemparinya. Dan saksi-saksi meletakkan jubah mereka di depan kaki seorang muda yang bernama Saulus. Sedang mereka melemparinya, Stefanus berdoa. Katanya, ya Tuhan Yesus, terimalah rohku. Sambil berlutut ia berseru dengan suara nyaring, Tuhan, janganlah tanggungkan dosa ini kepada mereka. Dan dengan perkataan itu meninggallah ia. Stefanus telah memberikan kesaksian ini yang hebat dan penuh kasih. Walau bagaimanapun, mereka semua meletakkan jubah mereka di depan kaki seorang muda yang bernama Saulus. Mereka melempari Stefanus dengan batu dan membunuh dia pada akhirnya. Inilah yang tertulis di dalam buku Kisah Para Rasul. Saulus ialah Rasul Paulus yang berada dalam agama Yahudi pada masa itu. Tetapi kemudian dia bertaubat dan menerima kebenaran Tuhan. Nama dia pada masa lalu ialah Saulus. Pada masa gereja awal juga, ada banyak perbezaan kepercayaan antara agama Yahudi dan Kristen. Agama Yahudi berkata, seorang tidak dapat menjadi Tuhan. Dan agama Kristen mengatakan, Yesus ialah Tuhan yang telah datang ke bumi ini dalam badan. Jika kamu tidak mempercayai Tuhan ini, kamu tidak dapat diselamatkan. Kedua-dua kepercayaan wujud pada masa itu. Konflik ini tidak berubah pada zaman ini, bahkan sedikit pun. Dengan melihat sejarah gereja awal, melalui buku Kisah Para Rasul bab 4, marilah menyaksikan Injil kepada roh-roh malang di sekeliling kita dengan berani. Marilah melihat buku Kisah Para Rasul bab 4 ayat 13. Ketika sidang itu melihat keberanian Petrus dan Yohanes, dan mengetahui bahwa keduanya orang biasa yang tidak terpelajar, heranlah mereka, dan mereka mengenal keduanya sebagai pengikut Yesus. Tetapi karena mereka melihat orang yang disembuhkan itu berdiri di samping kedua rasul itu, mereka tidak dapat mengatakan apa-apa untuk membantahnya. Dan setelah mereka menyuruh rasul-rasul itu meninggalkan ruang siang, berundinglah mereka dan berkata, tindakan apakah yang harus kita ambil terhadap orang-orang ini
Sebab telah nyata kepada semua penduduk Yerusalem bahwa mereka telah mengadakan suatu mujizat yang menyolok dan kita tidak dapat menyangkalnya. Tetapi supaya hal itu jangan makin luas tersebar di antara orang banyak, baiklah kita mengancam dan melarang mereka, supaya mereka jangan berbicara lagi dengan siapapun dalam nama itu. Dan setelah keduanya disuruh masuk, mereka diperintahkan supaya sama sekali jangan berbicara atau mengajar lagi dalam nama Yesus. Tetapi Petrus dan Yohanes menjawab mereka, "Silakan kamu putuskan sendiri, manakah yang benar di hadapan Tuhan, taat kepada kamu atau taat kepada Tuhan? Sebab tidak mungkin bagi kami untuk tidak berkata-kata tentang apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar." Di sini, imam besar, ahli hukum Taurat, dan orang Farisi yang merupakan pemimpin-pemimpin keagamaan pada masa itu telah memanggil murid-murid Yesus dan memberitahu mereka sekerasnya untuk tidak berkata-kata tentang Yesus, maupun memberitakan Injil tentang Yesus. Bagaimanapun, rasul-rasul memberitakan Injil dengan berani, berkata, "Ini adalah sesuatu yang kami telah pastikan dengan mata dan telinga kami sendiri. Jadi mengapakah kami harus dihalang untuk hal ini? Tidak mungkin bagi kami untuk tidak berkata-kata tentang apa yang telah kami lihat dan yang telah kami dengar." Sebagai hasilnya, sangat ramai orang, 3.000 atau 5.000 dalam sehari, telah datang kepada Tuhan. Pekerjaan yang sebegini hebat telah pun berlaku. Ada golongan yang coba untuk menghalang orang menginjilkan tentang Tuhan, dan ada juga golongan lain yang coba untuk menyatakan kemuliaan Tuhan. Peperangan rohani yang telah berlaku pada 2000 tahun lalu sedang berlaku pada zaman ini juga. Dalam buku Kisah Para Rasul, bab 5 ayat 28 dikatakan, katanya, "Dengan keras kami melarang kamu mengajar dalam nama itu." Imam besar, orang Farisi, dan ahli hukum Taurat menangkap murid-murid Yesus dan memberikan arahan kepada mereka untuk tidak mengajar dalam nama Yesus. Tetapi rasul-rasul tidak dapat tinggal diam. Memandangkan Tuhan telah menyuruh mereka untuk memberitakan Injil ini kepada semua manusia di Samaria dan hingga ke hujung bumi, mereka tidak dapat duduk dan tinggal diam sahaja. Bukan, katanya, "Dengan keras kami melarang kamu mengajar dalam nama itu. Namun ternyata, kamu telah memenuhi Yerusalem dengan ajaranmu, dan kamu hendak menanggungkan darah orang itu kepada kami." Tetapi Petrus dan rasul-rasul itu menjawab, katanya, "Kita harus lebih taat kepada Tuhan daripada kepada manusia. Tuhan nenek moyang kita telah membangkitkan Yesus, yang kamu gantungkan pada kayu salib dan kamu bunuh. Dialah yang telah ditinggikan oleh Tuhan sendiri dengan tangan kanannya menjadi pemimpin dan juru selamat, supaya Israel dapat bertobat dan menerima pengampunan dosa. Dan kami adalah saksi dari segala sesuatu itu, kami dan Roh Kudus, yang dikaruniakan Tuhan kepada semua orang yang mentaati Dia." Mendengar perkataan itu, sangatlah tertusuk hati mereka, dan mereka bermaksud membunuh rasul-rasul itu. Mereka bermaksud untuk membunuh rasul-rasul itu kerana mereka merasakan bahawa jika mereka membiarkannya, maka rasul-rasul itu akan menjadi ancaman hebat kepada agama Yahudi. Tetapi ada seorang Farisi yang beragama Yahudi bernama Gamaliel, yaitu seorang ahli Taurat yang sangat terkenal. Ahli Taurat ini mengatakan ini. Marilah menyambung dengan ayat 34. Tetapi seorang Farisi dalam mahkamah agama itu yang bernama Gamaliel, seorang ahli Taurat yang sangat dihormati seluruh orang banyak, bangkit dan meminta supaya orang-orang itu disuruh keluar sebentar. Sesudah itu ia berkata kepada sidang, "Hai orang-orang Israel, pertimbangkanlah baik-baik apa yang hendak kamu perbuat terhadap orang-orang ini. Sebab dahulu telah muncul si Teudas yang mengaku dirinya seorang istimewa, dan ia mempunyai kira-kira 400 orang pengikut. Tetapi ia dibunuh, dan cerai-berailah seluruh pengikutnya dan lenyap. Sesudah dia, pada waktu pendaftaran penduduk, muncullah si Yudas, seorang Galilea, yang menyeret banyak orang dalam pemberontakannya. Tetapi ia juga tewas, dan cerai-berailah seluruh pengikutnya. Karena itu aku berkata kepadamu, janganlah bertindak terhadap orang-orang ini, biarkanlah mereka. Sebab jika maksud dan perbuatan mereka berasal dari manusia, walaupun kamu tidak melakukan apa-apa terhadapnya, mereka akan gagal, tentu akan lenyap. Tetapi kalau berasal dari Tuhan, kamu tidak akan apa? Kamu tidak akan dapat melenyapkan orang-orang ini. Mungkin ternyata juga nanti bahwa kamu melawan Tuhan." Ayat 40 berkata,
mereka memanggil rasul-rasul itu, lalu menyesal mereka, dan melarang mereka mengajar dalam nama Yesus. Sesudah itu mereka dilepaskan. Rasul-rasul itu meninggalkan sidang mahkamah agama dengan gembira, karena mereka telah dianggap layak menderita penghinaan oleh karena nama Yesus. Dan setiap hari, mereka melanjutkan pengajaran mereka di bait Tuhan dan di rumah-rumah orang, dan memberitakan Injil tentang Yesus yang adalah Mesias. Pada masa lalu, apakah yang orang faham tentang Yesus? Dia dikenali sebagai anak Yusuf, yang adalah tukang kayu, dan anak kepada Maria. Itulah sebabnya, mengapa setiap hari di bait Tuhan dan di rumah-rumah orang, murid-murid tidak pernah berhenti mengajar dan menginjilkan berita baik bahawa Yesus ialah Tuhan dan Kristus sebenar yang telah diramalkan untuk datang. Dikatakan, mereka tidak pernah berhenti mengajar dan mengisytiharkan berita baik bahawa Yesus ialah Kristus. Inilah apa yang telah berlaku di bumi ini pada 2000 tahun yang lalu, pada masa gereja awal. Pada zaman ini juga, Tuhan memimpin penginjilan kita supaya ia dapat disebarkan dengan cepat dan dengan penuh kasih di Samaria dan ke hujung bumi. 2000 tahun yang lalu, inilah apa yang telah berlaku di satu kawasan, Yerusalem. Tetapi pada zaman ini, Tuhan memperluas alam ramalan supaya ia dapat dipenuhi di seluruh dunia. Saudara-saudari di Sion di seluruh dunia betul-betul membuat setiap usaha untuk menginjil. Dan Tuhan berusaha membuka jalan penginjilan lebih dan lebih lagi. Ia telah mencapai 12 benua Injil, yaitu Asia, Afrika, Oceania, Eropa, Amerika Utara, Amerika Selatan, China Utara, China Selatan, India Utara, India Selatan, Rusia dan Brazil. 70 benua Injil, 700 kerajaan Injil, 7.000 kawasan Injil, dan 70.000 bandar-bandar Injil. Apa yang sedang berlaku sekarang adalah sangat sama dengan apa yang telah berlaku pada masa gereja awal. Seperti mana Tuhan telah berkata, tetapi batu yang menimpa patung itu menjadi gunung besar yang memenuhi seluruh dunia. Tuhan sedang mendirikan Sion di setiap benua, setiap kerajaan, setiap kawasan, dan setiap bandar, supaya barang siapa yang menginginkan kebenaran dapat datang ke Sion, tidak kira di mana jua mereka berada di seluruh dunia. Tuhan membuatkan sistem yang membenarkan sesiapa sahaja yang mahu untuk datang dan mengambil air kehidupan dengan percuma. Dan ini akan berterusan kepada semua orang di seluruh dunia, sehinggalah hari terakhir apabila Tuhan datang ke bumi ini. Sementara ini sedang dilaksanakan, perkara-perkara yang telah berlaku antara gereja awal dan agama Yahudi pada 2000 tahun dahulu akan berlaku di sekitar kita pada hari ini. Jadi, kepada orang jenis apakah Tuhan akan memberikan lebih banyak kekuatan, dorongan, dan hikmat? Kepada orang yang mempunyai iman terhadap Tuhan dan yang menunjukkan iman mereka, dan membenarkan mereka dipenuhi dengan rahmat Roh Kudus lebih banyak lagi setiap hari, setiap bulan. Rekod yang paling mengharukan di dalam buku Kisah Para Rasul adalah Tuhan menambahkan kepada mereka bilangan orang yang diselamatkan. Orang berterusan datang. Kemuliaan Tuhan berterusan diperkembang ke Samaria dan ke hujung bumi lebih banyak lagi. Namun, ada ramalan bahawa suatu jangka waktu kegelapan akan terjadi pada setengah jalan, bukan? Tetapi pada masa kita, tiada jangka waktu kegelapan. Kita sedang hidup dalam zaman di mana Injil akan diberitakan di Samaria dan ke hujung bumi. Dan juga dalam zaman di mana kesemua tiga nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus muncul. Oleh itu, kerja ini tidak akan berhenti setengah jalan. Air kehidupan mengalir di mana-mana, di Samaria dan ke hujung bumi. Ia bermula dari sebuah kawasan perlindungan. Apabila 1000 hasta diukur, dia berada di paras buku lali. Apabila 1000 hasta diukur lagi, ia berada di paras lutut. Apabila 1000 hasta diukur lagi, ia telah naik hingga ke paras pinggang. Dan apabila 1000 hasta diukur lagi, ia menjadi sebatang sungai yang teramat dalam, sehingga kan orang tidak dapat menyeberanginya. Dan sungai itu akan mengalir menjadi laut, yang mengalir sehingga ke laut yang dipanggil Asia, Afrika, Oceania,
Eropa, Amerika Utara, Amerika Selatan. Laut itu mewakili masyarakat manusia, bukan? Seperti ini, pekerjaan yang telah dijalankan pada masa gereja awal diulangi lagi pada hari ini. Bukan itu sahaja, sorakan yang bahkan 7 kali ganda lebih kuat, Roh Kudus yang 7 kali ganda lebih kuat, dan rahmat serta berkat Tuhan yang 7 kali ganda lebih kuat daripada masa gereja awal akan disampaikan kepada semua orang. Iblis tidak dapat menahan ini. Dia sendiri tahu dengan lebih jelas, berbanding orang lain, bahwa dia sekarang menjadi semakin lemah. Itulah sebabnya, dia lebih kerap menganiaya kita. Tetapi, dia tidak dapat menghentikan kita. Seperti mana buku Kisah Para Rasul bab 5 berkata, jika maksud dan perbuatan mereka berasal dari manusia, ia akan apa? Walaupun mereka dibiarkan sahaja, tentu akan lenyap. Jika ia berasal dari manusia, walaupun kamu melepaskan mereka, tanpa melakukan apa-apa pun terhadap mereka, ia akan tetap gagal. Tetapi bagaimana kalau ia berasal dari Tuhan? Kamu tidak akan dapat melenyapkan orang-orang ini. Mungkin ternyata juga nanti, bahwa kamu melawan Tuhan. Kata-kata Gamaliel telah memujuk orang Yahudi. Mereka memanggil rasul-rasul itu, lalu menyesal mereka, dan melarang mereka mengajar dalam nama Yesus. Sesudah itu mereka dilepaskan. Apakah reaksi rasul-rasul? Sebaliknya, mereka bergembira, kerana mereka telah dianggap layak menderita penghinaan oleh karena nama Yesus. Dan setiap hari, di bait Tuhan dan di rumah-rumah orang, mereka tidak pernah berhenti untuk mengajar dan mengisytiharkan berita baik, bahwa Yesus ialah Tuhan, dan Mesias yang telah datang ke bumi untuk menyelamatkan kita, walaupun dia berada dalam badan. Begitulah Injil disebarkan dari Yerusalem ke Eropa dalam jangka waktu yang pendek. Dalam sejarah, kita boleh melihat betapa pantasnya Injil disebarkan pada masa gereja awal. Pada masa Injil diberitakan, secara berterusan, banyak pergaduhan dan konflik bangkit di sana dan sini. Marilah pergi ke buku Kisah Para Rasul, bab 13 ayat 44. Pada hari Sabat berikutnya, datanglah hampir seluruh kota itu berkumpul untuk mendengar firman Tuhan. Akan tetapi, ketika orang Yahudi melihat orang banyak itu, bagaimanakah mereka? Penuhlah mereka dengan iri hati. Jika diungkapkan dalam bahasa masa kini, ramai orang berkumpul untuk mendengarkan kebenaran gereja Tuhan. Tetapi gereja-gereja lain kekal kosong. Jadi apakah reaksi mereka? Situasi hari ini adalah sama dengan situasi pada 2000 tahun dahulu. Penuhlah mereka dengan iri hati, dan sambil menghujat, mereka membantah apa yang dikatakan oleh Paulus. Tetapi dengan berani Paulus dan Barnabas berkata, memang kepada kamulah firman Tuhan harus diberitakan lebih dahulu. Tetapi kamu menolaknya, dan menganggap dirimu tidak layak untuk beroleh hidup yang kekal. Karena itu kami berpaling kepada bangsa-bangsa lain, sebab inilah yang diperintahkan kepada kami. Aku telah menentukan engkau menjadi terang bagi bangsa-bangsa yang tidak mengenal Tuhan, supaya engkau membawa keselamatan sampai ke ujung bumi. Mendengar itu, bergembiralah semua orang yang tidak mengenal Tuhan, dan mereka memuliakan firman Tuhan. Dan semua orang yang ditentukan Tuhan untuk hidup yang kekal menjadi percaya. Yesus ialah Mesias yang telah datang ke bumi untuk menyelamatkan kita. Dialah Tuhan yang datang dalam badan. Semua orang mempunyai iman teguh dalam kebenaran ini. Mari melihat ayat 49. Lalu firman Tuhan disiarkan di seluruh daerah itu. Orang-orang Yahudi menghasut perempuan-perempuan terkemuka yang takut akan Tuhan dan pembesar-pembesar di kota itu. Ada penghasutan pada 2000 tahun dahulu, dan ianya juga sama pada hari ini. Mereka tidak berbuat apa-apa kaitan dengan Alkitab, tetapi hanya menghasut orang untuk mempunyai minda yang jahat dan menentang kebenaran. Dan mereka menimbulkan penganiayaan atas Paulus dan Barnabas dan mengusir mereka dari daerah itu. Akan tetapi Paulus dan Barnabas mengebaskan debu kaki mereka sebagai peringatan bagi orang-orang itu, lalu pergi ke Ikonium, dan murid-murid di Antioquia penuh dengan sukacita dan dengan Roh Kudus. Di sini Anda boleh pastikan, murid-murid terus memberitakan Injil. Ramai orang tergerak hatinya dan mulai mempunyai harapan untuk syurga.
mendengarkan berita tentang Yesus, dan mereka menerima rahmat pengampunan dosa. Kita dapat melihat pekerjaan hebat ini di dalam buku Kisah Para Rasul. Ia tidak keterlaluan untuk mengatakan bahawa sekarang adalah zaman Kisah Para Rasul yang baru. Jadi, di mana sahaja Injil disebarkan, Tuhan memberkati orang dengan Roh Kudus dan menambahkan jumlah orang yang percaya hari demi hari. Tuhan membuatkan pekerjaan hebat ini terus berlaku. Marilah pergi ke buku Roma, bab 6 ayat 6. Karena kita tahu bahwa manusia lama kita telah turut disalibkan, supaya tubuh dosa kita hilang kuasanya, agar jangan kita menghambakan diri lagi kepada dosa. Sebab siapa yang telah mati, ia telah bebas dari dosa. Jadi jika kita telah mati dengan Kristus, kita percaya bahwa kita akan hidup juga dengan Dia. Karena kita tahu bahwa Kristus, sesudah Ia bangkit dari antara orang mati, tidak mati lagi. Maut tidak berkuasa lagi atas Dia. Sebab kematiannya adalah kematian terhadap dosa, satu kali dan untuk selama-lamanya. Dan kehidupannya adalah kehidupan bagi Tuhan. Demikianlah hendaknya kamu memandangnya, bahwa kamu telah mati bagi dosa, tetapi kamu hidup bagi Tuhan dalam Kristus Yesus. Sebab itu hendaklah dosa jangan berkuasa lagi di dalam tubuhmu yang fana, supaya kamu jangan lagi menuruti keinginannya. Dan janganlah kamu menyerahkan anggota-anggota tubuhmu kepada dosa untuk dipakai sebagai senjata kelaliman, tetapi serahkanlah dirimu kepada Tuhan sebagai orang-orang yang dahulu mati, tetapi yang sekarang hidup. Dan serahkanlah anggota-anggota tubuhmu kepada Tuhan untuk menjadi senjata-senjata kebenaran. Kalian semua, Stefanus, Rasul Paulus, Barnabas, Petrus dan Yohanes, mereka semua telah menyerahkan anggota-anggota tubuh mereka kepada Tuhan untuk digunakan sebagai senjata-senjata kebenaran. Mereka meletakkan setiap usaha mereka dalam kerja penginjilan Tuhan yang hebat untuk menyelamatkan dunia. Tuhan bersama dengan mereka, dan mereka mengalami banyak mujizat Tuhan. Hari ini juga, jika kita ingin melihat bagaimana Tuhan itu bersama dengan kita, membantu kita, memimpin kita, dan menjalankan Injil, kita tidak boleh melepaskan setiap roh di sekeliling kita. Apakah yang telah diramalkan di dalam buku Yesaya bab 60 tentang umat Tuhan yang terakhir? Dikatakan bahawa ia adalah pekerjaan Tuhan untuk menyatakan kemuliaan Tuhan. Oleh itu, kita harus menyatakan kemuliaan Tuhan lebih lagi. Mengikuti kehendak Bapa dan Ibu, marilah kita menyampaikan lebih banyak berkat dan rahmat keselamatan kepada semua penduduk dunia, supaya semua orang dapat mempunyai harapan hebat untuk kerajaan syurga. Sekarang, seluruh dunia tidak dapat berbuat apa-apa selain menumpukan perhatian terhadap gereja Tuhan. Mereka semua sedang mengawasi kita. Sebelum masa yang diramalkan itu berlalu pergi, sebelum kita menyesal dengan berkata, "Oh, saya seharusnya bekerja lebih banyak." Marilah kita menginjil sekarang. Sekarang adalah masa yang bagus. Marilah kita memberitakan Injil kepada sekurang-kurangnya satu orang sehari antara semua roh di sekeliling kita. Jika kamu berdoa dengan iman, saya akan memberitahukan kehendak Tuhan kepada satu orang sehari. Tuhan akan membuka jalan. Dia yang menciptakan alam semesta, dan segala sesuatu adalah Tuhan kita. Kalian semua, bumi ini adalah seperti setitik air di dalam baldi. Ya sia-sia. Kita sekarang hidup di dunia yang seperti kehampaan. Kita tidak harus menganggap dunia ini sebagai sesuatu yang besar. Oleh sebab ia bukan dunia yang besar, asalkan kita mengambil bahagian dalam kerja penebusan yang Tuhan pimpin, Tuhan akan membuka jalan dan memberi kita kebolehan serta keselamatan. Kita semua dapat melakukannya. Siapa sahaja dapat melakukannya dan melengkapkannya. Namun, jika kita tidak mempunyai iman, sebaliknya takut dengan hati yang gelisah, kita tidak dapat berbuat apa-apa. Buangkan ketakutanmu. Tuhan berkata, sama ada mereka mendengar atau tidak, beritakan Injil kepada semua orang dengan berani.
Dengan berbuat demikian, Anda akan dapat berbuat 10 talenta, 100 talenta, atau 1000 talenta jika Anda mahukan yang lebih. Saya berharap Anda akan berkongsi kegembiraan memiliki keselamatan dan kerajaan syurga dengan ramai orang. Dengan ini saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.